mon cœur et ma vie, et je sais bien, ô chère inassouvie, que ce n'est rien. Ah, si j'étais la rose que le soir brun, en souriant rose d'un doux parfum. Si j'étais le bois sombre qui sur les champs jette au loin sa grande ombre et ses doux chants. Où l'onde triomphale d'où le soleil, sur son beau char de pâle, s'enfuit vermeil. Si j'étais la pervenche ou les roseaux, ou le lac ou la branche, pleine d'oiseaux. Ou l'étoile qui marche dans un ciel pur, ou le vieux pont d'une arche au profil dur. Si j'étais la voix pleine, la voix des corps, qui fait bondir la plaine à ses accords. Ou la nymphe du saule au sein nerveux, qui met sur son épaule ses longs cheveux. À vous, ô charmeresse pleine d'attrait, Élise, à vous, sans cesse, je donnerai. Ma voix, ma fleur, mon ombre, douce à chacun. Mes chants, mes bruits sans nombre, et mon parfum. Et tout ce qui vous faites comme une sœur, mais je suis un poète, plein de douceur, qui ne sait que bruire à tous les bruits, faire vibrer sa lyre au vent des nuits, ou, quand le jour se lève, tout azuré, s'envoler dans un rêve démesuré. Donc, je vous ai servi, heureux encore, de vous donner ma vie, cette fleur d'or, que tourmente et caresse dans un rayon, la frivole déesse, illusion. Mon esprit qui s'enivre de vos clartés, qui ne veut plus vivre quand vous partez. Et tout ce que je souffre si loin du jour, et mon âme se gouffre, emplie d'amour.